Kakurua ase ward ya Nyatieko iyo kutoka ase bunge ya Kitutu Chache South ase county ya Kisii hasomo MCA wechinse Mheshimiwa Amos Omwiri Mukaya anyara koba umurayo bwangu igagweso kyana kuruse geto cha sabarikwa bari geti gweso ya ase chisukuru au chobo bundi hasa ruruse geto yoko wecha sabarikwa abo kwaneke bunangweso kebaraso bonge gweso ya ase chisukuru echo chobo bundi riko chikonyara maige yaiga arache koba konya ase amagimabo arebosyo buna gutumanyo muri Kito Daniel Antiri Unencheremo yokweroberia hasa matukale bosyo kebugima boigo hasa masomo abaruki wabo baikaranse tasa matemabo yikirasi yikomina kabere KCSE hasa umwako etam nigo bagenderete kweroberia hasa wechikwerikia hasa chikosi au elio kogendereria masomo abo na elimo lyo kamagega yokubwatukwa kwa machibo ya matemayo no mwaziri umujia wechisemi umuske Migoso Gamba. I wish to state that the government has kept enhancing measures aimed at ensuring high levels of efficiency and effectiveness in the administration of national examination. Chinga kecho boigo mutendeli hasa mangana ha Kenya Universities and Colleges Central Placement Service KUSIPS. Musubati Dr. Agnes Masi Wahome Uyurumo Chief Executive Officer. Nigo chinga kicho egoletense miga haso kwene kibuna habarukigwa berikiriye. Asichikosi au chokugania kwabo ni chinga kicho nigo hagenderete ko basegeta kwerikia hase chikosi banchite. Nago chora hange na sebomenyete bunencheremo yokonyora chinga kichinyinge cyo gukora masomo abo. Kubatekana na yoboigo habarukigwa nigo bagenderete gosegetwa kwerikia hase chikosi magokom kubatekana no gokia kwa mabaga yemere maiga Kenya igatambokero habarai au bagendera kubotesia no bwango igano mu MCA we ward ya Nyatieko musiki Amos Mukaya yogendera kubasegeta na kubabolia kubeka chinguru hasi chikosi chiga elio bacha kwelika hasa matukale bosyo nja advice nale kurumono ase abasa babo chikokora chikosi chi nilinga bakesavuya because unaona ngo sokurigeli chikosi njira unaona njena quality course ku business management ibintu bya finance unaona ngati ngo advice bana bange bakole course ne because course ne yekero okoro teto chukuri course ne benki into nebyo ekichitayo kasi chitayo lakini bisakurigeli unaona yekero kurigeli ense buna ya chenchiri chikosi chikokorwe certificate because unaona plumbing okole bintu na electrical installation okole bintu na driving okole bintu bya computer nige ndokera konyo mwana oyo sana because bono nuruo ese college ya wakorire kusiri nebanga gaste yo gukora nabo konyoranga nabo kwirika ibika omentabuna abange nigo bagosoka chingaki batelirikya hase chikosi au hase chi university ne chingaki cyo batebebuna Kenya hase bono niro che hasa bantu bo bwatumanyi kwebintu au aso kwanyorera enchera abararagere na komenya chingaki baganyite kulikwa hase chikosi au by the time to kule university omkwanyoro monta ko te kosi elite bwati no employment teyo kwanyoro monto lyo kolete osene electrical installation yero chakire ko CBCI so that kwanyoro ngabando yo university ese njabona kolete kosi nandaro chikana chiti university onta te ko kora no egasi ama ko because ya gusuka so kwanyoro ngabona wono myaka etoko kwana igandu to kwana myaka bantu ligere 35 40 kwanyoro ngabana abantu mboro bakabona igasi njaba chite university se jate to kwende university atamaite ko skia koira bakabono mundu tanya konyo agasi ubugima mburi byego asese mwende nigakwanira bamenyi we wodio no bolia basaye ko bwatoka obosalia wechingencho au gento kira baisa gosalia magimabo tutema gukwanira abana baito maybe batarayana bo konyo ikos baje gukora kwenda kulike barwa tumenye buya so that twaro busalia sekenyoro because sekenyoro getabwatie omorembe na obulindo burubuya na tukwane binte byonse amache n'ekipara mbosa turakorera nyore binte byonse ntoko kwanira abana baitu turende bintu bito nkurubudire gasani kyagatembe kurega se county ya Kisii literane nguruko Daniel Untiri.